Ri ti latdä kä ciaŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn min lo̱k thi̱n ciɛ mi nhɔakä thi̱n. Ɛn mɛn ɛn dɔ̱ŋ lo̱k kä ciaŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn, gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ɛ mɛn gua̱n kɔn, kɔn ɛ ti ruac ti. Mëë jiäk kä ruliɛn ɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ mi cɔal i̱ ciek i̱ ca i̱ bal i̱ ɣöö. Ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Mi ca nyaa ciek mi ca ruet. Ji̱n ciek ɣöö mi ca nyaadu mi ca ruet. Ba nyaadu ba bi duec nhiamdu. Kɛ duec mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɛ ɣöö tëëkɛ mi bi lar. Mi cɛ tekɛ mi ci lar ci gaat kä kuɛ a päl bia nyuɔ̱ɔ̱r runä. Ba i̱ nyɔk mat kɔr nyaadu ba i̱ duec kɛɛl kɛ nyaadu. Nɔmɔ mi guiy kɔnɛ. Ɛ thil kä ɣöö nɛnɛ ba ciek ba value. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ cieŋ mi dee nyaadɛ wä ruac kɛ jɛ kɛɛl. Ɛ bi nyaadɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛn lumdɛ nɔmɔ. Ɛ te man kɛɛl kɛ jɛ. Kä yɔp ɛ ben ɛ riɛk kä man. Nɔmɔ mi cia wä guiy yɛnɛ. Kɛ gueydä ɛn täämɛ. To be honest, a humiliation. Kua humiliate ni män. Ciɛ tëë mi gɔaa. Nɔmɔ dee lar ɣöö nɛnɛ jiäkɛ. Kä gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ kɛ ta̱a̱ ɛ tek thi̱n. Rɛwdɛ ɣöö puɔ̱nydɛ ciek thilɛ tuɔcä. La puɔ̱ny kua̱n mi cɔal i̱ kuän ciek thilɛ. Kuändɛ tuëë dhar kä nɛy tëë wal. Ci mɔ nɛy kɔ ti̱ti̱ te nɛy thi̱n tëë. Kɛn ɣöö jɛn bɛ cam ni duɔth nɛɛni ti kɔn in ci ria̱ŋ cäŋ kä kuän thalɛ jɛn. Ɛn puɔ̱nydɛ wur bɛ wä mi̱th. Bɛ thar tuk kɔ mi tɔɔt bɛ kulɛ wä pal mi tɔɔt bɛ ciek kɛ kulɛ bɛ gɛth. Nɔmɔ mi cia wä guiy yɛnɛ ɛ humiliation. Kɛ ɣöö kä wun wec muɔ̱ɔ̱n diaal. La kɔn mi̱eth ni mänkiɛn. Kɛnɛ gaatkiɛn mi ciɛ ŋa̱c ɣöö ci gaat ku ria̱ŋ. Kɛnɛ ciek gu bi kulɛ wä mi̱th. Kä wun nuäärä tëë wal. Kɔn mi̱th ni wur. Nɔmɔ mi guɛy jɛ kä nɛy tëë wal. La guɛy jɛ la ɣöö ɛ humiliation. Cɛ gɔaa. Kä nɛy tëë wal. Rɛw ti lo̱o̱kɛ kä ciaŋ nɛɛni tëë wal ti diɛ woc rɛy ŋuɔ̱tnikiɛn mɛn ran. Tin kɔn in gɔw kä kɛ bä rɛw bä kɛ lathin. Ciaŋ nɛɛni tëë wal nhɔakä respect i̱ dan ɛ tɛkɛ kɛ ɣöö la cɔɔl ciekdu ni kɛ nerɛ. Mi kɛn ɛn ɛ tɛkɛ gat. Dɔ̱ŋ bi cɔɔl i̱ ker bɛr. Ciɛ dɔ̱ŋ bi cɔɔl i̱ duɔt cuɔr ciɛ, duɔt cuɔr ɛ wut anyway. Cakɛ bi ŋa̱c tɔ̱rɔ. Bi moc kɛ ner tha̱a̱dɛ. Mi la ner kɛ yɛ. Okay. Nɔmɔ jiɛ jɛ. Ala ɣöö respect kɛ kɛ. It's good. Iyɔ mi cɛ dap a ciek ba cɔl i̱ man ŋu. Min dɔ̱ŋ dee kula rɛwdɛ kä ciandiɛn. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ wur mi cɛ jiɛ ɣöö bɛ kuɛn walɛ kɔn ala ni ti̱c. Mi bɛ ciek di kulɛ nuun thi̱n. Nɔmɔ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä gua̱ndɔɔŋni kɔn, nɔmɛ ni gua̱a̱rä kɔn, nɔmɛ ni gua̱ni kɔn. Ɛ very good ɛlɔ̱ŋ. Respect ɛ number one. Kɛnɛ ɣöö jɛn mi ciɛ jiɛ wä bi kuɛn walɛ kɔn, walɛ kɔn wä läni rɔɔdu kä cieŋ. Mi bi ciek kulɛ no̱o̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ ɣöö nɛnɛ. Thilɛ ram mi rɔm ciekdu kolä mi ciɛ nhɔk wä bi tekɛ ciek bi la responsible kɛ jɛn ciek mɔ. Cikɛ cärä kɛ tëk mɛ te kɔn thi̱nɛ. Ɛn ɔ tɔ̱rɔ kɛ kɛn kɔn lo̱kä. Kä gua̱ndɔɔŋni kɔn ɣöö thilɛ ciek tuɔɔk cieŋ mi la dhɔrɛ. Mi la wee tuɛɛr i̱ dhaarä kɛn ɣöö mi ci gaat wä duɔth i̱ kɛ ɣöö duɔth dɛn gua̱n ti̱t i̱ ba kul ben cam i̱ ciekɛ. Kä ji̱n ciek wä thua̱a̱r go̱o̱rä. Kä ji̱n ciek ŋɛɛ duul luaak ɔ. Kä ji̱n ciek lät jɛ kɔaŋ di cieŋ ɔ. Kä ji̱n ciek lɛl ti diaal ɔ kɛ ɣöö ciek leny ɛ wut kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö thilɛ wut mi wä tɛlɛ wuni. Thilɛ wut mi wä puɔ̱c thua̱a̱ri. Thilɛ wut mi wä go̱o̱r buɔ̱ni. Thilɛ wut mi wä yiël, mi wä tɛrɛ yiër. Thilɛ kɛ tɔ̱rɔ. Ɛnɔnɔ ciek kɛɛliw ɛ jɛn ɛ lɛ ti diaal tɔ. Ɛnɔ nɔmɔ kɛn ɣöö mi ci wee duey jɛ. Bi ɛ duey ɛ bi waŋdɛ mut ciɛ bi lɛc kɛ ka̱m raar. Tin kula wut kä jɛ tin kulɛ wä nhɔw jɛ mëëdan ciɛ mani. Tɔ̱rɔ jiɛkɛ kä gua̱ndɔɔŋni kɔn mɛn gua̱ni kɔn. Okay. Cikɛ ti dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ ŋuɔ̱t kɔn nhɔk kɔn i̱ banɛ kɛ continue like this. Ciek ɛ luäk kä ji̱ ni kä Bible. Ɛmɛ wa käm jɛ raar ɛ nyiet adu ɛ ɣöö bɛ i̱ luäk. Ciɛ ɣöö bi i̱ yum lɛl a ɣöö bi i̱ cieŋ ɛ jiäk. Ala wä ciek thilɛ ro̱o̱l. Cäŋɛ kɔn ɛn ɛ guri ni mi naan ɛ dɔ̱ŋ bi lar. Okay, kɛ ji̱n wä ɣɔ̱k no̱o̱ŋ kä jɛ bɔ. Ɛ ji̱n ɛmɛ naan dɔ̱ŋ ki kuɛn kɛ ɣɔ̱k. Ɛn believe kä ɣöö ca raan kuɛn kɛ ɣɔ̱k cɛ min i̱ ɣöö ɣɔ̱k kɛ tɔ̱ mi ci kɛ wä no̱o̱ŋ kä jɛ bɛ. Ɛ ci kɛ bi kuɛn ciek ɛmɔ bi ciek ɣɔ̱k jɛ bɛ bi ɛ ben nä. Ci jɛn a lot ɛnɔ. Go̱o̱r ɛn ɣöö bi cieŋ a gɔaa kɛ ɣöö bɛ kula ram kɛl. Mi bi la ram mi gɔaa mi bi cieŋ kɛl kɛ ji̱. Kɔn puɔ̱ny nɛ cieŋ mi ci jiɛɛn ɛ jɛ ram naan dɔ̱ŋ la gaat ku lɔl tit. Kɛn ɣöö duay yɛn mänkun kɛ unity. Yɛn gua̱a̱r kɔ kɛ gua̱a̱r lɛni kɔ kɛ gua̱a̱r dɔɔni kɔ. Bi gat guur mi ci ciekdu nyiir kɛ ɣöö tɛkɛ nyɔp ciek mi cäŋ ni ɣöö bɛ luäŋ kɛ lät kä ŋɔaani tɛ dhɔrɛ ca cuil yɛn ciekdu nɔmɔ. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö ji̱n gat gua̱l leni nɛmɛ tɛ lɔcdu kɛ ciekdu mi kuur in thuɔ̱k. Bɛ ben bɛ ciekdu ben yɔt kɛ yɔ̱n mi di̱i̱t mi go̱r ɣöö derɛ moc gua̱l lɔcdɛ kɛ tiɛɛl. Kä bi biɛt. Ɛmɛ dee gat guur wä ben i̱ ciëëdiɛn ɛ bɛ ciekdu bɛ dueec kä bɛ kän ciɛ thiec ɣöö ma gat gua̱a̱r ɛ lɛ ŋu ci tuɔɔk kä yɛn ɛ ciek kä. Mɛ bi bɛ dueec ni jɛ kän kɔn kuɛn kɔn ji̱. Ciɛ guic ɣöö ŋän cäŋ ɛ dhɔl cäŋ ɛ nyan kɛ ɣöö dee dueec la ŋän. Ɛ la nɔmɔ ɛ humiliation mi jiääk mi jɛn ɛ naan ɛ luɔ̱ŋ nɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ci nɛy tekɛ can ɛ cɛ tekɛ can kä South Sudan ɛ ci ciek ɛ cɛ la kuäär. Kɛ ruli ti dee woc. Kɔ ca ciek bi kuɛn ala wä wa yum len jɛ. Kuɛth kɛ jɛ man cuadɛ gak cɛ caŋdɛ kɛ jɛ. Man thut den nɛn kɛ ŋu kɛn i̱ diaal tɔ̱ kɛ ti te dhɔrkiɛn man cuadɛ ba kuɛn bɛ wä ciɛndɛ. Kɛ caŋdɛ bɛ wä te ciekdɛ. Ala puɔ̱nydɛ man thut de cɔwdɛ enjoy mɛ ran. Tɔ̱rɔ̱ kɛ ti jiek, kɛ ti jiek ti dee woc kä ciaŋ guandɔnɔ kɔ. Nɔmɔ dämaari tut moc ŋä kɛ just 5 minute ba luny kä ji̱ ba kui̱dan kɔ ric ɛmɛ kɛ bi cu bi riet kä rɛw ti ci liŋ agua. Ɛn a ba kui̱dan kɔ ric tɔn ba nɔŋ ba cu nɔŋ. Yeah, ala wä tɔrɔ guɛyɛ kɛ la wä jiɛkɛ kɛ ti dee kɔn kɛ wä one day mi dɔŋ dee ciek dee rɛ ruey. Ɛn a kɛ ŋuɔ̱t ti dee wä luɔc thi̱n. Ni wi̱i̱ mi cɔl i̱ pan gaŋ mi gua̱a̱ŋ ŋuɔ̱n kä kɔn jiɛk ɛ tɔrɔ. Ɛn a ciek kuɛn yɛ la luäk nɔmɔ kä gua̱ndɔɔŋni kɔn ca kɔn ŋi̱eec kɛ jɛ jiɛk. Tɛn ni nɛy ti kɛn dee bɛ la̱t ɛmɛn rɛɛk ɛmɛ tɔkɔ kɛ human right. Biɛ bɛ la̱t wi̱i̱ nɛn ti kɔ̱kiɛn ya rulikiɛn thɛt gɔlä kɛ ji̱n wut rɛ cieŋ kɛn ɛ ca̱ru gɔ̱ŋ. This is not going to work this time. Nɔmɔ ɛmɛn nhiam. Rɛwdɛ kɛ tin bɛy bɛy kä kɔr ri̱c ɛmɛ kä kɛ tin gɔw kä kɔr ri̱c ɛmɛ te nɛy ti gɔw ɛlɔ̱ŋ 100%. Ciaŋ ɛmɛ ca ko̱r ca bi pälɛ. Ca män wäŋkiɛn käm raar kä ca lɛkiɛn na kɛ ɣöö mëë la na kɛ nyi män ni ca lo̱ŋ ni ɣöö bɛ wut ka̱y. Kɛn tɔ̱rɔ̱ɔ̱k ɛ kɛn humiliation ni tuun. Lakin kä ri̱cdɛ nɛmɛ ca kä bä pal thi̱n ɛ lɛc diaal. Ni kä wut ɛmɛ ni jɛn ciek kɛ ɣöö ci na rɔ di ca kɛ lät thun inath i̱ kɛ bi na rɔ ka̱y kɛ kɛ. Tekɛ thun inath kɛ ɣöö ba tok dɔl kɛ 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 nyin tɛth kä lɔaac mi ci cɔwdu mɛ te lɛc ti gɔw mi i̱ döl tok nɛnɛ. Mɛni ji̱n bä bi tok dɔl. Kä mi te lɛc ti jak jak di cɛ lɛc kɛ juɔl piith kä nɛ mi cɛ wee dɔl tok la da jiök ni ɛ yu ji̱n la ɣöö puɔ̱nydu. This is the problem. Ci nyɔɔk create ni problem. Ko bi tok kul nyɔɔk dol ni kä kä thilɛ mi cual i̱ dol tok. Lakin ɔmɔ mi gɔaa lɔŋ kä kɔri jɛ mɛ wee cakɛ lɛc kɔ diaal bä pal thin. Kä ca duee yɛ mɔt kɛ wäŋ män ca ben kap cuɔ̱ŋ. It's good kani. Okay, rɛwdɛ. Kɔn ci nɛ ben a gɔ̱a̱r ti ci confuse. Ko gɔ̱a̱r a kɛɛliw kui̱ position ni ci gɔ̱a̱r. Min ci gɔ̱a̱r you don't know. Kui̱ jɛ. Ko bi ram mi go̱o̱ri nääth biɛ wä jiɛl a wä cɛ rɔɔdɛ tuɛt piny lätdɛ kä airport. Ca yɛ ŋäcɛ mi lätdɛ kä airport ɛ kuɛ la a talɛ. Ciɛ ram dan ɛ yiëë thurbiɛli ciɛ lo̱ŋ wä lɛl kä airport kä mëëdan gɔ̱r ni ɣöö derɛ la mi̱i̱t way mi dee la nääth. Mi dɔ̱ŋ dee nyin nääth derɛ kä wä lat ni cɛ jiɛn kä nääth derɛ wä mi̱i̱t way derɛ na wä gam. Ɛnɔ derɛ buɔl la gua̱a̱ ŋuɔ̱t ɛ la nääth. Kɛ lät nääth a tɔ̱rɔ. Tämɛ cakɔ confuse ɣä go̱o̱nɛ ini way kolɛ la wä mi ci ro̱o̱du kulɛ go̱i kɛ ta̱a̱y ba i̱ kulɛ go̱i wurɔ. Mi ji̱li kɛ thut ba i̱ go̱i i̱ ji̱n turu kɛ yäŋ thilɛ ji̱ yɔw. Turu cikɛ bieyni ti la̱th kɛ puɔ̱ny. Ɛ cäŋ la jaŋ la di̱th kä thil mi cam kɛ kɔɔru den a dak piny kɔɔru. Ci ji̱n turu. Ala wä bi ram mi geri yɛ nhial. Biɛ wä jiä cɛ rɔɔdɛ tuɛt piny i̱ jɛn ŋän ŋa̱c ɛ ɣöö dee na rɛɛ duel wal. Dee la dɔktor. Kä mëëdan gɔ̱rä ni la duel wal. Ala lät ti kɔn ala mi ci gɔ̱r bi a päli kɛ ɣöö ji̱n ti kɛ ŋäci kɛ ɣöö ni mi tɛkɛ title ciötdä mi gɔaa. Ɛ duer ɛnɔ. Bi tha̱a̱ŋkiɛn ba wä la̱th ni ta̱a̱y. Bikɛ cop luɔk Kuɔth ɛ cäc wa kaŋ ni na kɛ ti. Thil kä Baibol mi ci raan thiec ɛ Baibol ti ca gɔ̱th thi̱n ɛmɛ lätdi ɔ. Ɛn a wee kuëni ji̱ ɣöö ciɛ mëë ya yo̱ latdɛ ni kä mak kui̱ ciötdɛ kä kui̱ ɛ birthday. Tɔrɔ ɛ confusion mi di̱i̱t kɛn ɣöö kɔn ruet kɔn rɔ dap kɔn gaat ti thil gua̱a̱m bäkɛ bi cäŋ thi̱n. Bi wun ɛn jɛ ruet ni kɛ nyiri cuɔp kɛ diɔ̱k, nyiri cuɔp kɛ rɛw ti thil ra kup ɛ thakit. Mi cɛ la̱t mi bi nyɛ da̱a̱n rɛw tɔ̱ ci nyɛ da̱a̱n diɔ̱k tɔ̱ bikɛ wi̱c cäŋ thi̱n. Cɛ lɔcdɛ moc ni jɛ kɛ ja̱l in ro̱ŋ thilɛ gua̱a̱k kɛl bi ri nyuuth thi̱n ɛ bɛ settle. Ci raan liŋ gua̱a̱k kɛl ɛ biɛ nɛn ɛ lɛ wee ci nyuur kä one place bɛ rɔɔdɛ rialikä bɛ lät kɛ bɛ kɛ yiath piny. Wɛth any time, wɛth any time ci tha̱a̱ŋkiɛn wi̱cdiɛn lo̱o̱. Ci raan kɔn piöth kui̱ ni ruɔ̱n bi kuɛn kɛ jɛ ruɔ̱n diɛn. Tomorrow ba wä cɔl jɛ uncle ɛ gaatkɛ kɛ ɣöö ciɛ dhämän ɛ derɛ dap kä ŋa̱ gaat ɛ ti yɛ bäl. Ci ri̱c ni kɛ diaal ya rɔ̱diɛn pɛth cikɛ tekɛ ti tekɛ. Nɔmɔ ɛ mäc kälɛ mi di̱t känɛ gɔ̱a̱r mi te rɛydɛ confusion. Gɔaa ɛ puc ɛ wee ci nɛy gɔ̱a̱r kɛ ɣöö ŋäcnɛ thok a wa̱i̱ni. Okay, thok a wa̱i̱ni is good. Kä nɛy. Okay. Liɛŋ nɛy kɛ liɛŋ mi ci nɛy kɛ läth lɔcda kɔn kɔ kɔn tɔ ruɔ̱wni kä bi ciek bi cieŋ ɛ ciaŋ rɛ cieŋ ɛ ji̱n wur ɛ cieŋ. Kɛ ɣöö ca ciɛ liŋ kä guut dɔŋ la kämɛ lɛ ciɛ raar mɛ ran kä la mut ɛ waŋkɛ. Tɔrɔ bɛc kɛ mäth kä nɛy. Ci na rɔ̱diɛn duee puc ba thil mi cam kɛ kɔr inath. Kɛ ɣöö jɛ jäl kuŋ wulɛ cam thi̱n ji̱n ɛ ku suffering ni kɛ gat kä kɛmni. Luŋ luŋ dukɛ jɛ gat mi kui̱ lɛ rɔm kɛ kɛm yuk ɛn gua̱n kui̱ ni wecdɛ. Mi wee duɔrɛ nɛ cɛ liŋ cɛrɛ mi cɛ wä kä Dubai. Ca lɛ wee nɛ duɔrɛ cɛrɛ mi cɛ wä kui̱ Libya mɔ. Ɛ diɛw yɛ ŋän jakä yi ji̱ ba dɔ̱ŋ tɛk kä Khartoum. A kuɛ ni ɛn kɛm tɛthin. Ɛ ji̱n nɔm bɛ jɛ lɔ̱ŋ kä kuɔrɛ jɛ tɔr mɛ. Ala ciaŋ mi go̱r kɔn män kä thil gua̱a̱m bi män bɛ cieŋ. Ɛ duer. Dee kɔn ɛ päl. Thia̱a̱ŋ ni ɣöö dit ti baaŋ. Okay. Nɔmɔ kä kɔri ji̱ tɔr mɛ bɛ jɛ puc. Jal mi di̱i̱t mi thil ɣöö bi settle gua̱a̱th kɛɛl bi rɔɔdu yiath piny ɛ ba i̱ guiy i̱ thaar ɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱ raan. Thilɛ mi bi wa achieve then. Bi confuse. Alɛ mi gɔaa lɔŋ nyimaarɛ Nyibol. Cɛ nɛr Nyibol jɔɔlam. Cɛ nɛr kɛ malɛ. Tɔrɔ kɛ ti bɛy bɛy lɔŋ. Te kɔn kɛ ti gɔw kuɔ ci kɔn lec kɔn ci kɔn kɛ pal thin kɛ gɔɔydiɛn kɛ gui kɔn lec kɛ man thäri ti gɔw. Täämɛ mi ji̱ ram mi ca moc kɛn la̱r ɛ cieŋ ɛnaan. Ɛ ca kä puɔ̱ny raar kä nyiim ku ti diaal iti. Ca kä wä yɔ puɔ̱ny raar kɛn ka̱a̱p ci duɔth ni nhiɛŋ ŋuan iti te nhial ti la ŋäcni jɛ ci li̱w kɛ yio̱w kɛ wa̱a̱y. Ko kɛ lec da̱a̱m bä kɛl diaal iti ɣöö bi kɛ wa̱a̱y kɛ la lec kɛl kä ruaadɛ ɛ 5500. Ɛn ɣöö bɛ kulɛ la a kuɛl wä nyɔk kiɛn thokdu. Hee hee. Bi ku luk ɛ gɔaa puc kä yio̱w ti kulɛ spend thi̱n la go̱o̱n ɣöö näk ɛ dan ɛ puny kɛ raar. Derɛ kä wä nyɔk loc ni thi̱n. Nɔmɔ cɛ gɔaa kä kɔn ri̱c ɛmɛ ɛn ɣöö kän kɔn ɛ lät kä rɔɔdan kä ci kɔn ɛ bi lät kä gaat kɔn bä. Kɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci ɛ wuɔn mi gɔaa wuɔn mi jiɛk. Kän kɔn nhiamdan kän kɔn ɛ thim kɛ biɛɛr ci kɔn ɛ jiɛ pa̱ny ɛ ɣöö in tëë kulu a tenɔ. Thilɛ ga̱a̱r i̱ go̱o̱rkɛ, thilɛ biɛɛr i̱ go̱o̱rkɛ nhiam, thilɛ lɛc ti ka̱m kɛ raar ti diaal kä ti thi̱n ram i̱ jäl kɛ puɔ̱nydɛ kulu. Ca i̱ Kuoth i̱ ca ji̱ be happy. Nɔmɔ cɛ gɔaa kän kɔn Kuoth jay. Kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ kä kɔn. Kɛnɛ jɛn gɔaa raan a duŋ tiit i̱ kɔn confuse thi̱n ɛ bi dɔktor leni bi ɛ wä jiɛc jɛn i̱ tum ɛna. Bi midwife bi ɛ wä jiɛc jɛn ɛ dɔktor mi dee na moc kɛ wal kä gɔ̱rɛ ni midwife ɣöö derɛ män gam mɛ dan. Bi nääth mi dɔ̱ŋ derɛ ni buɔ̱ɔ̱t ti kuɔl kuɔl i̱ yiet ti la cɔal i̱ ŋuɔ̱t kɛnɛ wuucni. Ɛn a derɛ kä lak ɛ ditoli ti kɔn. Bɛ rɔɔdɛ wä cɔl ɣöö nɛnɛ ŋäni ɛ ŋä ram mi dee wa gɛr ya nhial. Tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn kɔn ya kɔn da mi ŋäc position mi ci lat. Derɛ kɔal. Tɔ̱rɔ̱ ŋän dee kɛ lat walɛ kɛ gi̱ri̱n tɔ̱ la cio̱k kɔ tɔ̱rɔ̱ kɛ cä la in ti dit. Kɔnä go̱n jɛ wä nɛnɛ mi jiɛ mi ci kɔnä nhɔk mɛ dan kuɛl kulɛ thil ro̱o̱m kɛ ŋot kɛ kuɛ kɛ thil ji̱ boc. This time kɛ ci ruac bɛ ŋa̱c ci bi nen kɛ waŋdu. Please larɛ. Tɔ̱rɔ̱ ɛ kɛn kɔn yar kɛ kɔn. Ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱n wut biɛ lar ɣöö ŋän wut ɛ cieŋ kɛnɛ car ɛ gɔ̱ŋ. Kä ti rɛɛk. Ɛ duer. Ji̱n mi ji̱n wut ɛ cieŋ wuɔ̱thni rɛ cieŋ. Ciekdu nɔmɔ cɛ bi wä reny. Bɛ wä cieŋ ɛ ciaŋ ɛ mär ɛ cieŋ wä ni mi. Kä ji̱n mi ji̱n wurɛ a cieŋ ni kɛ ciarɛ. Okay, mi ci wä lät bi luny gɔlu. Bi bä puath bi yun puɔm lat bi lɛl bi kɛ bä woc bi bä math kɛ cay kɛl kɛ cieku. Bi kulɛ bä wä gua̱a̱k kuɔc teni. Ɛnɔ kä bi ben on time bɛ gua̱a̱th thaa 7 dee wut cieŋ dee te dhɔrɛ. Then wee bi wut do̱ŋ kɛ waŋ wer nyiɛn kɛ thaa 2 ba kä kɛ wäär ti gua̱a̱k kuɔc teni kɛn mäthni. Ɛ ram mi ci kulɛ ba̱ny cieŋ ni wäär wun ɔ. Ɛŋa? Kɛ yio̱w ti kɔn ɛ ci wä lat yio̱w tha̱a̱ŋ ni da̱ŋ bädäk ti kɔn mi wä kɛ wä ben run ci kɛ bun i̱ wän. Bi bi kuën i̱ cɛ gɔɔ ca nɛmɛ cu lɛl, ca nɛmɛ cu lɛl, ca nɛmɛ cu lɛl kä jɛn te cieŋ 24/7. Nɔmɔ derɛ nɔ mi cia wä guic yɛn ɛ kɔn ɛ pa̱a̱n ɛ rɔ this time. Kä ŋa̱cni jɛ ɣöö män bum ni kɛn kä wuni. Ko ni ri cieŋ män bum ni kɛn kä wuni ɣöö ca kä kulɛ dueny piny kä ɣöö kɛ ca nyoth ɣöö kɛ nɛy ti tekɛ ro̱o̱l i̱ ba wec däk kɛn. Ɛn tämɛ kualɛ den wec ciɛ rial kɛn wec kä. Ko ram mi wä thua̱r go̱o̱rɛ jɛn. Wee mi la cɔal i̱ tɔɔŋ wee kɛ kuɛrɛ jɛn. Bɛ kuän bɛ bi thalɛ jɛn. Wee yiël wee kua̱r yiër ini mi dee cam ɛn ruɔ̱n gua̱a̱ni mɛ. Ɛ jɛn in läät jɛ wee bina cam. Ram mi dee guiy la ram thil ro̱o̱l. Mi kua wee guiy kɛ jɛ. Okay, mi ci kɔn ku ben ro̱o̱l ti te kɔn thi̱n ti. Lät nɛy diaal kä yom ini thaani da̱ŋ bädäk ti lät i̱ ji̱n gar guut lät ikɛ. Bɛ kɛ wä lät i̱ thaani kɛ da̱ŋ bädäk. Bɛ ben bɛ thaani kɛ da̱ŋ ŋuan bɛ nyɔl lät ni kä kitchen. Kɛnɛ law bieyni ga̱a̱nkɛ bɛ jiɛn bɛ gat kɛ wä lot duel gɔrä. Nyam di̱t bɛ ben bɛ dhɔr bɛ bi clean bɛ window ni kɛ bä lɛp bɛ duel kɛ bä pap. Deri yɛ guiy ciek mɛ dee yɛn pa̱a̱r. Ɛ deri guiy ni wä nɛnɛ ɛ deri lɔcdɛ nyɔk kɛ duey kɛ kɛɛt. Ciek kɛ duey ɛ la duey kɛ jɛ guut dɔŋ bɛ la kɔɔ rɛy ga̱a̱nkɛ bɛ kän yɛ gaat kɛ luäŋ kɛ lätdi kä. I̱ cɛ i̱ bi ba̱ny piny i̱ ba wee nɛnɛ ci män na ben jiɛk wee ciaŋ ana jiɛk. Mi ca ku guic kɛ jɛ. A wec gua̱a̱th lan ɛ thuɔ̱k kɛ bi thuɔ̱k bɛ kɔn jakä lɔr. Ala ti ri la jak kɔn kɛ kä bi kɔn kɛ duɔny piny ti. I̱ tɔ̱rɔ ca kɛ dee lat ca rɔ̱diɛn dee lot kɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä. This time ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ciaŋ rol ti kɔ̱kiɛn ya rɔ̱diɛn mik. Mi go̱o̱ri ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä weri piny cieŋ bi nuɔ̱ɔ̱rä yo̱o̱ jäkä rɔ̱diɛn ɛ thilɛ kɛ juri kɔ̱ŋ ni mat kɛ kɛ. Ji̱n mi ti wi̱i̱ mi tekɛ system dɛ mi a gɔr bi bɛ wee bi ley ram dɔ̱diɛn bi kɛ bɛ ka̱m ram bɛ kɛn ya yiɛn. Bi ben wee bi waŋ ram dɔ̱diɛn bi bɛ mut bɛ kɛn ca yiɛn. Bi wi̱i̱ ran bɛ tiath. Ram mi yiëë mi ci rik kɛ ji̱ ikɛ ɣöö ba ikul guiy ibumi. Aŋa mi go̱o̱r ŋɛɛny wi̱i̱ mi. Tɔ̱rɔ guɛynɛ kɛ ni gua̱a̱ kä ɣöö ɛn täämɛ. Kä yɛn ɛ i̱ blame a lot. Ɣöö kɔn män. Ci nɛ ciaŋ ɛnan dɔ̱ŋ la ciaŋ dhɔaran i̱ cakɔ jɛ kui̱c. Ciaŋ dhɔaran kä nɛ i̱ kui̱c mi ci nɛ i̱ kui̱c ɣä. Ala wä gaat wee mɛ te kuanikiɛn kɛ kui̱ thi̱n kä te manikiɛn kɛ kui̱ thi̱n. Thilɛ ram mi thil kui̱ kä gat mi yɛ dap. Kɔn ciaŋ ro̱o̱l an ɛn tämɛ mi ci nɛ i̱ kui̱ mi ci la dek kɛ wut. Kuanɛ i̱ guiy gɔaa mi ci la dek kɛ jiɛn wut. Diri wä kä kumɛ ro̱o̱l mɛ kɛ ŋuɔ ro̱o̱l mɛ. Deri jiɔn gar guurɛ mɛ jäl jɛn gua̱ kuɔ̱c tëëni 24/7 kä te nɛy kɛ gaat dhieec te nɛy kɛ gaat ŋuan kɔn jɛ ŋä. Tämɛ kɔn jɛ ci nɛy däk piny kia ŋa̱c kä system kɔn tämɛ rɔm ŋä welfare. Kɛnɛ part time job lɛl. Tämɛ ɣä kɔn diaal nɛy kua part time job ni. Ala jɛn juɔk la te ni̱n da̱ŋ bärɔw. As a ŋän man gan kuɛ ŋä ka̱m ni̱n kä da̱ŋ diɔ̱k. Kuɛ ŋä ka̱m ni̱n kä da̱ŋ ŋuan. As a gua̱n gan kuɛ ka̱m ni̱n kä da̱ŋ diɔ̱k. Bɛ kä la naŋɛ kɛ kɛ ni̱n kä da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ bɛ kä wä thu. A yɛn cɛny ɛ na pinikiɛn bɛ na pinikiɛn wä cɛny. Kɛ wä kɛ gaatkɛ. Mi go̱o̱ri wä bɛ lät kɛ kɛn pay dee wi̱i̱ kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ bɛ cal kɛr bɛ wä yuɔr piny. Bɛ kɛ wä la kä cal kɛr. Bi lo̱o̱ te cieendu ji̱n yam mi di̱i̱t lätdi kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ti kɛ overtime. Dee ran te yɔ. Mi yɛn yakɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri päl nɔmɔ dee nɛ ilat. Kä majority of us mi yi däk piny kɛ cɔwdu. Mi te yɛn kɛ gaat. Ki go̱r ɔ biɛ moc kɛ a time. Biɛ päl free kä ɔ bɛ ben bɛ gaat bɛ gul kɛ time dɛ. Mi cɛ jiɛ jiɛ wee cɛ kɛ tim bɛ lɛ bi jiɛ kɛ ba lɛ bi wä guan gan ɔ. Ci rot both a kɛ wä bɛ kɛ naŋ 4 day, 3 day, whatever. Cäŋ ani ɛn day mɛ dee yɛn a da̱k däär. Ko̱ŋ ka wa̱a̱ jɛn gat dee dun ɛn diaal. Ciɛ duram kɛl. Mu yɛn i̱ ci nɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä päl. Nɔmɔ dee yɛn a guiy gɔaa wee nyeri ti ri ka̱n ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä ka̱n päl. Mi däŋ nɛy kɛ yɛ wä thilɛ wut mi a la̱kä thiec ji̱n i̱ ciek. Ɛŋu mi dɔ̱ŋ cɛ moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t mi bi kumɛ jɛ kulɛ wä lɛl ɛ wä cɛ lo̱w cɛ kɛ violate. That's it. Cu mi gak ni kɛn kɛ lɛp diɛl a däk ni kɛn piny kɛ peace bɛ jal kɛ jalɛ. Bi ciek kɛ bɛ jal kɛ jalɛ. Ci nɛ yɛ te tɛr bä bi nɛ yɛ lar ɣöö gatkun ci nɛ yɛ go̱r ɣöö bia kä bɛ nɛn lo̱k ɛ yɛn kä ɣöö jiäk yɛn ɛ ɣöö lat gat ni too much. Kä bia guiy ɣöö nɛn ɛ kɔnɛ ci nɛ ciaŋ. Ɛn la ciaŋ dhɔaran. Ɛ cakɛ jɛ päl. Tɔrɔ känɛ ikɛ päl. Lakin wut känɛ ikɛ moc kɛ hard time gat nyääk. Kɛ ci wee, please don't give man hard time. Ci nɛ ikɛ dee moc kɛ hard time nhɔk nɛ yɛ as gua̱n gan. Jɛn wee go̱n ɛ luɔ̱ɔ̱dun. Nyiri diaal ɛn ni ram mi kɛn da̱k. A ku te dhɔrɛ kä ti diaal a la nɛy kä ti kɔn nɛy ti ci nɛy rɔ sacrifice ɣöö bakɔ ruac kɛ yɛ. Ɛnɔnɔ yɛn wuni no̱o̱ŋ ni luäk ci mänkun cikɛ bi da̱k. But mi ciɛ nɛy luäk bi lat bɛ kɔ tiam lat de mi la jak riɛm ran kä bi leth. Riɛmdu bɛ thɔl mi ci ben la wi̱du thil space. Kɛ ɣöö ci wä lät yio̱o̱ni bi ji̱ cieŋ cɛ rɔɔd mɛth kä ŋa̱a̱ tɛk activity ni kɛn go̱r kɛ kɛn ŋu. Ala wä bi ji̱ ala wä tɛk cɛ bɛ lɔ. La cäri ni kä diaal wä kuay lɛ cäp di wä bä kɛ dap gat. Kɛ ɣöö ŋa̱a̱ ti te mi ka̱n lat di di̱i̱t mɛ mi ka̱n a lat kɛ kui̱diɛn wä yɔk no̱o̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n in te mɛ la wä dara gɔaa kɛ ŋa̱ dee la lɔ̱a̱ŋ mi cä kɛ lat. Kä te mi kual lɔ̱ŋ kä kɛn tin kɛ nɛy ti yiëë kä tekɛ kɛ activity ni kɛn go̱o̱rkɛ. Ti bä raan kulɛ jiɔ cɛ i̱ bi naŋ kä ɣöö cɛ la pull hard now. Kɛ ɣöö latdä kä tekɛ kuän mi dee la thal kä kitchen kä dee bieyni duel gɔ̱rä duun la la. Kä dee yɛ dee tha̱a̱ŋdan tin ti la puɔk. Like bi rɔɔdu jɛ la ci thil space. Thilɛ wuni ti moc nɛy kɛ hard time. Jiö nɛy ni yɛ luaak kɔ. Kä ci nɛy däk bä kɛ ɣöö kɛ yɛn wun ti ciɛk. Kɛ ɣöö cia ko̱r cia kap cuɔ̱ŋ a little bit. But luäk tɛkɛ diw. Luäk tɛkɛ diw. Kä kɔn mäni ti cikɛ kɔn mäni dee kɔn dee believe ni ɣöö bi thar ral kɛ bi ɛ bi gɛth. Forget about it. Ciɛ believe ni ɣöö puɔ̱nydɛ wut mi cɛ kulɛ duɔth i̱ yɔɔ bɛ i̱ kulɛ wä pal mi tɔɔt. Yɛ liɛɛth dee gɔɔp kulu kɛn i̱ cakɛ kɛɛl. Bi ɛ kulɛ ben tuɛɛr kɛ tuɔɔk kɛɛl. Ciɛ jɛn. La̱thkɛ jɛ kä table ba thal kɛ tha̱t mi di̱i̱t thil ram bɛl ɣa̱lɛ kä kɔ. Bi ɛ wuɔc ɣä tha̱n ɛn glass nan and then bi ɛ la̱th wi̱i̱ table. Bi mal gaŋni kɛ cath thi̱n ɛn kuän kɛ li̱w bi ɛ nyɔk kap kɔɔr. Pikɛ la̱th gua̱a̱m ɔ jom ram rɔɔdɛ kɛ jomdɛ. In jɛn ciek kɛ gaat mɛn ji̱n wut. Ɛnɔnɔ ɛ system mi gɔaa ni mɛ te kɔn thi̱n. Lakin thilɛ wun ti moc nɛy ni kɛ ɣa̱ tha̱a̱n jiön nɛy ni yɛ luaak kɔ. Kɛ ɣöö ŋa̱a̱t cakɛ bi dap kä ca la̱t yɛ la̱t mi ŋäc jɛ ɣöö dap ni. A bia dap kɛ gaat yɛn ciek kɛ nhɔk wi̱ gaat. Ŋäcni ni gɔaa ɣöö kɛ gaat yɔ mi wakä dap bikɛ te mi lat kɛ thi̱n. Läth dee gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi läth yɛn ɣɔɔ känɛ ni ben wi̱i̱ ɣɔɔ kä känɛ yɛn ni nyuunɔ kä thilɛ mi go̱o̱rɛ ɣɔɔ. Ɛ wa ɛŋu bä. Nɛy diaal a te yiëëkiɛn kä heaven kɛ gɔɔydɛ a kulɛ ben. Kuɛlɛ ben wi̱i̱ go̱o̱rɛ ti ciäämɛ riɛrɛ naakɛ ti ca luɔ̱nikiɛn ŋäc. Ɛ bi wut cu la rɔ ɛ cäŋ a da̱k kɛ jɛ kɛ ba kul ŋa̱c ɛ ɣöö luŋ go̱o̱rɛ walay. Bɛ yu ba̱ny. Bi kulɛ kuɛɛr kɛ jɛ. Bi kulɛ kuɛɛr kɛ jɛ. A kulɛ graduate run. Bi liŋ ni ɣöö gatdä pa̱ny lɔcdä pa̱ny. Puɔ̱nydä pa̱ny wut pa̱ny. Cä ku pay bɛ raar ni kɛ thuɔ̱k mi di̱i̱t pa̱ny. Muay dee ŋuan di̱i̱t. Mi ci gatdä bɛ raar. Ɛ mëë cɛ ba̱ny duel mëëdan kɛ wi̱i̱dɛ kɛnɛ riɛr riɛrɛ kɛ go̱r kuanɛ kɛ mɛthdɛ mi di̱i̱t kɛ ma ca keli kɛ activity ni kɛ ti ŋuan kɛ naŋdɛ duel gɔ̱rä. Bɛ kɔak ben ɛ gat wurä pa̱ny. Gua̱a̱ ciɛ ku lɔ puc. Ci ku thok du ben nhial di ku bä ga̱a̱c ji̱ ram ɛ ci ku puɔ̱ny nhial. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi ci muɔ̱ɔ̱cdɛ. Mɛ cä ram mi yɛ ba̱ny duel kɛ kɛ run tëë ŋot ɛ kɛ rɔɔn iluɔ̱ŋ tëë di duɔ̱ɔ̱r. Ɔn. Bɛ wi̱cdu ku ga̱a̱c ji̱ nhiam ɛ bä ciëndiɛn. Tɔ̱rɔ̱ kɛ kɛn kɔn in bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ri̱c ruacä ta̱a̱ thi̱n. Ŋuan ni ti bɛc kä kɔn. Kä ɣöö kɔn i̱ kɔn gaat dap. Kä kɔn kɛ ci rɔm. Wut mi yɛ yiëë ɣöö bɛ kuɛn ɛ wal bɛ kɔn la̱t ni cieŋ. Ŋäc kɔn ɣöö thilɛ lɛn i̱ gua̱n i̱ kɔn i̱ kɔn kɛ nööŋ bat i̱ yom mi in ti ti nööŋ kɛ lɛn guur. Ŋuc ji̱ ram mi te guur kɛ lɛn mëëdan kä ti kɛ ca̱r mi gɔaa. Bi kɔk ɛ cieŋ mi cɔl i̱ cieŋdu cieŋ bikɛ lɛ wä da̱k thi̱n la ala gaat ti 12. La ɣöö man di̱i̱t biɛ wä wädɛ jiɛc bi duɔth ni ciɛn mi ca̱r mi ku nyan ɣöö thil mi bi ben. Ku thil riɛk ɛnɔ mi kukɛ lɛ dap duel kumɔ kä dɔ̱ŋ mëëdan ɛ muɔc kɛ ji̱ kɛ in cieŋ kumɔ nɔmɔ. Ka̱m kɛ jɛ ji̱ kɛ gaat da̱a̱n diɔ̱k ciɛ gaat da̱a̱n rɛw ca dɔ̱ŋ ya i̱ moc 3 bedroom. Ciɛ dɔ̱ŋ ya i̱ moc kɛ 4 bedroom mëëdan kɛ kɛn ŋuan te thi̱n. Kukɛ lɛ bi nyɔk dhiet kukɛ lɛ tɔp ɣap cup kɛ kä tɛn. A rɔ̱diɛn kual bi nyiɛ duel. Ko ɛ ŋak i̱ ŋak i̱ jɛ la lɛl mɛthɔ ɛ ŋak i̱ ni ɛ ŋak i̱ jɛ la ba na bi lem ba na bi lem kɛ jɛ kä kɛn diaal pär nyɔɔpdiɛn i̱ yit. Ɛn thän tekɛ thär i̱ thir i̱ kɛ ku bay ni kiɛn kɛɛl kɛ mal gak ni kiɛn kɛɛl ka wanɔ. Mi ci kulɛ wee wi̱i̱ kɛ ɛ lɛ ŋu cia dit ɛ thän i̱ te di kɛ ŋu. Gak kɛ kärɔ̱diɛn dhaatu yɔ mi wi̱i̱ wä thuɔ̱k kɛ gak kɛ kɛn diaal bikɛ lɔ gak bi ŋak wee ji̱n ŋak bi ŋak wee ji̱n ŋak ko̱r nyɔk wee nɔk nyɔk. Wuɔr in di̱i̱t. Jɛn in a nɔŋ ti nathɛn. Mi cia wä guic ɛn. Mi ciɛ kɛ la ko̱ cieŋ mi la cieŋ mi ŋäc yio̱w ji̱n bi te gaat bä däk. Deri yio̱w kɔk cieŋ wä pay ben rɔ. Mi tekɛ gem rɔ. Kɔ mi wa rɔ diɛl wä dhit yɔ bikɛ cop kä warɛ wä bɛ la tɛrɛ wä ti yuɔr kɛ gem rɔ bikɛ lɔ wä tɔ̱ɔ̱c thin. Bɛ lɛ cieŋ wan a little bit. Nɔmɔ jɛn ɛna dɔ̱ŋ go̱n ɛ. Ci wä bi raan lɛp kɛ gaat da̱ŋ warɛ wä rɛy cieŋ rɛy duel mi 3 bedroom. Ku ya̱t kiɛ la rɔk kɛnɛ juut in ci dap ti ca kuɛn. La nɛn raan dɛn ni kɛ 30 something tɛ cäŋ i̱ jɛn i̱ gat. Wi̱du ku yi̱i̱ gat ɛmɛ i̱ thin kɛ pɛn mɛ beni. Mi cɛ rɔ lɛl ɔ moc kɛ cieŋ mi bɛ lɛ wä thin ba lɛ wä ŋa̱c wä independent. Jɛn i̱ ni gat mi dɔ̱ŋ ti tɛn i̱ cäŋ. Mɛ kap ni ya kɛ kulɛ duɛl bathroom i̱ ci wi̱i̱ guuri kɛ wi̱i̱ puaak.